Шумбрачи вечкевикс ялгат, тынк марто Кор-ТВ. Эзюрковонь комсьвейксэце чистэ Йовлань Оло лемсэ Торама ансамблясь ульнесь Эстониясо Tallinn Music Week морамонь фестивальсэ. Тесэ эрзянь цёратне невтизь кезэрень эрзянь ды мокшонь моронть ды седямонть. А ней вал макстанок минек куляломанентень. Вана истя музыка ки-бути налксеме кармась тесэ фестиваль юты, косо Торама моры. Варштасынек мезе тосо. Вана весе истямо койсэ юты фестивалесь. Арась кода так истят тевть, кода мерить покш площадкат, театрат, мезть. Весе юты базарсо, клубсо, косо кода минек ашо од овтось, белый медведь. Или таркасо, косо учат, лиясто автобуссо кияк морамо карми. Не улить истят таркат, косо пурнавить чокшне ланга, вембе, питне лангс. Вот косо моры торамась, тосо эряви пандомс ярмак. Не вана морыцятне морыть стякодо.